Salute à tutti! Oghje à a Fabricuccia si tratta di puesia è à noi ci piacenu assai i puemi. Bella sicura, sti puemi vi canteremu cù l'amicu Jean-Paul è Santu di l'Attellu di Cantu. Santu chì ci amparerà à fà qualcosa cù u so Tocc'à tè. Truveremu à Jean-Jean Trumbetta chì ci parlerà di a so induvinella, anderemu à facci una chjachjarata cù Leandru chì ci aspetta in casa soia. Ci incanteranu l'animalucci cari cari, a nostra piccula canterina dinò da scopre oghje. È cusì un pò più d'u mi pudessi gunfià. È cù Santu vi cunteremu puesie dulcissime è quale chì sà, forse chì mi n'averà scritta una ancu à mè. Ma avà, hè ora di cantà à a Fabricuccia. Salute Jean-Paul, t'aghju intesu sunà da quallà. Salute Francine. Va bè? È oghje a canzona mi dà a brama di cantà è di sunà, mì. Aiè, è ch'hai sceltu per l'occasione? Si chjama A canzona, ghjustamente. Ah, A canzona, chì mi pare esse un titulu d'una canzona di u gruppu Vitalba. Iè, u gruppu Vitalba chì anu assai belle canzone, sai. Hai ragione d'avè sceltu questa, perchè chì simu propiu in l'ambiu. Una canzona hè innanzituttu una puesia cù e so rime. Quale hè chì l'hà scritta sta canzona? U nostru amicu Ghjuvan Acquaviva di Niolu. U Niolu, capiscu, nasce assai estri puetichi, sai. Hè vera, hai ragiò. È po mi pare chì st'autore abbia scrittu parechje canzone per u gruppu. Ma per u mumentu ti prupongu di sunà quella oghje, allora di avvià e parolle cusì, chì m'hai preparatu. S'o sapessi in duie rime caccià tutta a tristezza di l'ore cù l'orba di mè, di st'onde di sulezza. S'o sapessi a meludia chì cunsola d'ogni pena, a funtana d'armunia chì scioglie d'ogni catena. È s'è a voce, è s'è u cantu, è s'è u luciore d'amantu ch'accende ogni vita. È s'è u niu, è s'è u locu, è s'è a fiara, è s'è u focu chì scalda l'alba infreddulita. Brava! Chì bella canzona chì t'hai sceltu oghje! Sai, avà à mè mi trica d'andà à ritruvà à Santu chì oghje ci ampara à fà una ghirlanda di fiori carca di puesia. À tè, o Sà! Ghirlanda di fiori. Per fà una ghirlanda di fiori ci vole e trisore, una rampinatrice, un ghjumellu di filu è a carta crespu. Taglia parechje strisce in a carta crespu. Ci vole strisce abbastanza larghe. Mettile una annant'à l'altra è piegale da fanne un sparaventulu. Metti un rampinu o dui in mezu. Taglia i scorni d'ogni capu di u sparaventulu. Sdoppia ogni fogliu di u sparaventulu da fà un fiuraccione. Assesta i petali di modu piacevule, ch'elli sianu belli. Fà un antru fiore cù un fogliu di carta crespu di un antru culore. Per compie, fà passà un filu nentru à i fiori da appendeli. Hai capitu? È s'è t'hai capitu, allora avà tocca à tè. Ah, o Santu, oghje avemu da parlà di a puesia. Ah, a puesia, quantu sò pueta eiu! Quandu in i mio mazzuli di fiori ci mettu mille culori. Oh, hai intesu? Fiori, culori. Tuttu u mondu t'hà intesu, ma sai, o Sà, a puesia hè in giru à noi. Hè tuttu ciò chì no truvemu tutti i ghjorni, tuttu hè carcu di puesia. Sì sempre in traccia di cumplicà perchè ùn capisca micca. Ma chì dici torna? Dicu simpliciamente chì, quand'è tù scopri un paese, quand'è tù scontri a so ghjente, quand'è tù scopri l'aldilà, è bè, tuttu hè puesia. I so paisaghji, u so bestiame, a so cucina, i so culori. A so vivenda, dinù. Ah, iè, a so vivenda. Bella sicura chì quand'è tù scontri a ghjente, a maiò parte di u tempu hè ind'è i caffè. È a ghjente, quand'ella si scontra in caffè, canta. È a canzona hè a puesia. Oh, tù sì chì mi stupisci sempre. Oh, ma vai, basta vulella. Iè, ma eiu spessu vogliu è à volte ùn ci ghjunghju. Ah, ma ùn ti ne fà chì ci hà à falla cù mè, ci hà à ghjunghje. È po, chì sà, o Santu, forse chì ci scriveremu una puesia tutt'à dui. Francine, feghjami, ùn trovi micca ch'o sò pallidu? Quale, tù? Aiò, Sà, tù pari tuttu un bambinu neonatu, chì dici? Un bambinu? Voli dì chì aghju a faccia culurita? Ma sì sicuru chì tù stai bè, o Santu? Iè, iè, ùn t'inchietà, tuttu và bè. Infine, quantunque, averesti pussutu arricammi un mazzulu di fiori. Cum'hè chì tù ùn pensi mai à mè? Oh, ma chì dici? Voli ch'o mi scordi di a mo amica più fida? Figura chì ci avia pensatu. È avia preparatu un bellu mazzulu di fiori. Fatti contu chì spuntò una signora è mi dice: «Oh, cum'ellu hè bellu stu mazzulu, mi cunnosci?» È aghju dettu: «Mì, l'aghju fattu apposta per voi.» Sicura? Sicura ch'o ti cunnoscu. Allora pianta di bugiardà, o Santu. È sai, l'aghju detti: «Accettate stu mazzulu, cusì nò diventu pazzu.» S'è tù la faci finita, mì ciò chì t'aghju à mette eiu, mì! T'aghju à sciaccà un pattone! Bona, ciò ch'o vi prupongu avà hè d'andà à truvà u nostru Canterina in casa soia è a so voce linda. À tè! Inventami una storia, dui più d'una vittoria, mi face andà, mi face gode è po sperà, dimmila torna stasera, ch'ella pò esse vera, a mia sola verità, ne vogliu fà umanità. Ùn ci ne pò esse guerre, sò toie e mie ste terre, è cusì un pò più dura s'o mi pudessi gunfià. Dimmi s'è no simu pronti à dà, dimmi s'è no simu pronti avà, per falla campà, per falla campà, per falla campà. Inventami una storia chì pò stà in la memoria è per noi altri luigià u celu chjaru da truvà è porta la to bandera in giru à a terra intera è a so pace ti darà quantu forza da girà. Ci ne feremu una festa chì più nimu s'intesta è i cori s'anu à pisà per sunà ancu à fà. Dimmi s'è no simu falla campà, per falla campà. O zitelli, induvinate appena induve andemu oghje à scopre l'animalucci, in a Ghjangala, à truvà i ghjatti pardi pichjulati è à passà una stundarella di vita à u so latu, un bellu mumentu di dulcezza è d'incantu. I ghjattupardi pichjulati. O zitè, i videte l'animali più lestri di u mondu? I ghjattupardi vanu più in furia chè tutti l'animali. Per u più, i ghjattupardi salvatichi stanu in Africa è giranduleghjanu per ste pianure. Quand'elli correnu, a so coda hè cum'è u timone di u battellu, si ne ghjovanu da cuntrullà a so direzzione. U ghjattupardu vene à cunfondesi cù l'ambiente per via di i pichjuli neri di a so pelliccia. Sò carnivori i ghjattupardi, manghjanu a carne. È sò uni di i pochi felini à caccighjà di ghjornu. Hè sguardu appinzatu u ghjattupardu, pò vede a so preda da luntanu luntanu. È i ghjattuparducci ùn sò bellucci cù a so carpitella? O Jean-Paul. Mì, era ora chì tù t'affacchessi à cantà appena. Allora, ghjustu à puntu, cosa cantemu oghje? A canzona. Eh bè, chì canzona? A canzona. Ma chì canzona? A canzona si chjama A canzona. Ah, una canzona chì si chjama Canzona. Sì. Poca canzona. Bona. Sò sicuru chì, cum'è tutte e canzone, hè carca di puesia, cù belle rime. Allora, emu à fà un eserciziu per vede s'è tù a maestri. Ma tù a cunnosci o mancu? A cunnoscu, ma male. Ma quì aghju sempre e mo parolle, allora. Sì prontu? Iè, andemu. S'o sapessi in duie rime caccià tutta a tristezza di l'ore culor baghjime, di e stonde di sulezza. Eh bè, rime cù baghjime, tristezza cù sulezza. Eccu, bravu! Ma tù ci capisci, si vede chì sì avvezzu tù à e rime. Videremu à Francine s'ella ci capisce. È po in più di què, cum'è à ogni fine d'infrasata, tutte e parolle anu listessu sonu musicale. Travagliate, cari amichi. À mè, caschiva. Senza mè? Bon, allora chì femu? Travagliemu appena, cuntinuemu à scopre sta canzona, chì ne dici? Allora, vi lasciu cantà, chì eiu aghju affari à fà. Cantemu. Ci lascia sempre u mumentu più bellu, ùn capiscu micca. Ch'averà à fà? Femu a seconda strofa. Allez, s'è tù voli. S'o sapessi in e mio rete pigliacci a puesia, à e so strade sicrete, à tippacci una cria. È ste note vagabonde, sposte à ogni fiumara, s'o e sapessi asconde nentru à a mio chitarra. È ste voce, è stu cantu, è stu luciore tamantu chì accende ogni vita. È stu nidu, è stu locu, è stu aviare, è stu focu chì scalda l'alba infreddulita. Magnifica! Magnifica sta canzona. Avà t'aghju à lascià prende à travaglià cù a to chitarra è eiu mi ne passu è ci vidimu dopu. Allez, à vedeci. Allez, à dopu, Jean-Paul. Eccu u mo mumentu preferitu. Emu da chjamà u nostru amicu Leandru. Salute, caru Leandru, è benvenutu in u nostru salottu, cumu sì? Và bè, è tù, o Francina cara, cumu sè tù? Sò cuntenta di ritruvà ti per a nostra chjachjarata. Oh, anch'eiu. Oghje, chì hè u sughjettu? Oghje parlemu di puesia. È tù, chì mi poi dì di sta puesia? Si pò dì chì tuttu hè puesia in a vita. Un raghju di sole chì riscalda, un fiore in un pratu, un arcubalenu in u celu, è ancu u to decoru, Francine! U mo decoru? Perchè, chì hè puesia u mo decoru? Bè, ciò chì ci hè daretu à tè, i pappagalli, e rote. Tuttu què hè puesia per tè? Iè. Allora, ma chì poi dì dinò, ne cunnosci tù puesie? Allora, iè, ci sò quelli da a nascita à a morte, dunque a nascita per e creature sò e nanne. E nanne. Allora, per esempiu, ne cunnosci tù nanne? Iè, cunnoscu Ciucciarella. S'è tù voli, a ti cantu. Ah, vulinteri, cantamila puru, à mè mi piacenu e nanne. Oh, ciucciarella, nun sai quantu t'adoru. Le to bellezze, le to cullane d'oru. Ah, torna appena è m'addurmentu, o Leandru, cum'è tù canti, eh? Ti ringraziu. Leandru, s'è tù voli, ci femu un picculu ghjocu di rime, chì ne dici? Va bè. Allora, dammi una parolla, per esempiu. Allora, ti dicu puesia. Allora, s'è tù mi dici puesia, ti dò a rima di armunia, meludia. Brava! S'è ti dicu sincera. Allora, s'è tù mi dici sincera, ti rispondu una preghera, una manera. Brava! S'è ti dicu ghjurnale. Ghjurnale, allora, ti possu dì attuale, artificiale, manuale. Pò, cum'è tù sì forte! Felicitazione! Grazie mille! Leandrucciu, u tempu passa in furia cun tè. Vene l'ora di dicci à vedeci, hè statu veramente un incantu torna oghje di truvà ti. Oh, è di allora? Iè. À vedeci! Allez, à prestu! Avà emu da andà à vede ciò chì ci hè di novu nant'à e rete suciale in quant'à a lingua corsa. Mi trica allora di vede s'è Jean-Jean Trumbetta ci hà prupostu un'induvinella nova. Bonghjornu à tutti, amichi, mi chjamu Jean-Jean Trumbetta è emu à attaccà subitu subitu cù a nostra prima dumanda. In la canzona di u pianu di Canta u Populu Corsu, scritta da Ghjuvan Paulu Poletti, comu si chjamani i dui zitelli ch'andavani insemi in lu pianu? A risposta a vidaremu à a fini di l'emissioni è a truvareti dinò annant'à a pagina Facebook di a Fabricuccia. Avà, o cari, tocca à voi! Per a to festa, o mà, ti vogliu rigalà un mazzulu di fiori pienu d'amore è di culori. Ma chì conti? O Sà, aghju scrittu una puesia per a festa di e mamme. Bella sicura per a mea mamma. Ah, ùn hè micca festa di e mamme, nò? Nò, ma infine, un ghjornu o l'altru serà, nò? Ah, vistu cusì, hè vera, ci sò e rime. È po, e mamme sò un puema elle sole. E mamme è tutte e donne. È bè, vedi, nanzu ùn mi cridii micca quandu aghju dettu: accettate stu mazzulu, cusì nò, diventu pazzu. Oh, ma falla finì, ùn ti supportu più. Tù sì ghjelosa di e mo rime. Eiu ghjelosa di e to rime? E to rime. Ah, ancu puru s'elle eranu rime ricche, ma e toie. Rime ricche? Iè. Perchè ùn a sai chì esistenu e rime ricche è e rime povare? Bella sicura chì a sò, nò? Ah, allora spiegami ciò ch'elle sò e rime ricche è ciò ch'elle sò e rime povare. Ti stò à sente. Allora, e rime ricche sò quelle di i patroni è e rime povare quelle di i famigli. Ùn ti supportu più, ùn ti supportu. Chì hè chì tù ùn la sai? E rime ricche, per esempiu, un mazzulu di fiori pienu d'amori è di culori. Amori, culori, queste sò rime ricche. È povare sò o mà è rigalà. Vedi ch'aghju capitu tuttu. Ah, ùn supportu più. Avà vi prupongu d'andà à truvà i nostri amichi maneschi chì ci amparinu à fà qualcosa cù e nostre mani. Marcapagina di lana. Pà fà u marcapagina di lana, ti ci voli Un ghjumeddu di lana. Un pezzu di carta culurita. I tisori. Tadda parechji pezzi di lana, longhi da u polzu à a spadda. Inturchja a lana intornu à a carta parechji volti. Tadda dinò dui misuri di lana, cum'è a prima. Caccia pianu pianu a lana da a carta. Lega u ghjumeddu di lana cù i pezzi taddati. Tadda indrintu à u ghjumeddu di lana. À pocu à pocu, eccu chì nasci un cicciuneddu. Pà compia, intreccia i pezzi di lana chì fermani. Avà, basta à scedda un libru da mettaci u so marcapagina. Avà tocca à tè! O zitè, eiu avà vi prupongu di stà à sente a risposta à l'induvinella di Jean-Jean Trumbetta. Allora, i dui zitelli chì andavani insemi in lu pianu si chjamani Marc'Andria è Petru Simone. À a prossima! Bona, eiu vi prupongu di cuntinuà subitu à scopre a seconda parte di a canzona, chì ne dite? Ma prova à fà cantà un pocu à Santu, per vede s'ellu canta ghjustu. Oh, chì vole dì chì di solitu cantu falzu eiu? Nò, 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 ùn lu mette micca in zerga quà. Cantemu tutti inseme, vai. S'o sapessi, ind'e mio rete, pigliacci a puesia, à e so strade sigrete, attippacci una rima, cria, uh, mi sò sbagliata. È ste note vagabonde, sposte à ogni fiumara, s'o e sapessi nasconde nentru à la mio chitarra. Allora, chì ne dici? Era abbastanza bè. Iè. Bona, sì prontu, o Santu? Eiu? Sai s'aviu a so voce, chì emu pretensione. Cantemu, vai, vai, vai. Andemu? S'o sapessi in duie rime caccià tutta a tristezza di l'ore cù l'arba di mè, di st'onde di sulezza. S'o sapessi a meludia chì cunsola d'ogni pena, a funtana d'armunia chì scioglie d'ogni catena. È s'è a voce, è s'è u cantu, è s'è u luciore tamantu chì accende ogni vita. È s'è u niu, è s'è u locu, è s'è a fiara, è s'è u focu chì scalda l'alba infreddulita. Una bellissima canzona oghje di u gruppu Vitalba. Vi vulia ringrazià per sta stonda magnifica è sapete chì à voi mi trica digià di ritruvà vi per amparà torna un'altra canzona. Allora pensate à noi. Bona. Allora, salutemu i nostri telespettatori. À vedeci è à prestu. À prestu. Un abbracciu di core.